Tunia video i sip pen u hi thil dang hi pon, Lai Bible kichoi chi hi Aigijang lang chu na. Aigijang langa patna an la ahin chi hepa hin. Mei kah lha na nunga hin la ahin. Hichi hi ipi ti ama in ahin mu a, hoiya kona ipi ti ahin la doh ham chi hi. A thil kidang tah khat ahin. Ama in hin sei in tin, ana ngaikhom u hite, ipi ti lampanga an la doh ham. Hin sei o ko. Kipa min, hichi Bible ka ladohna thu ho sei thei dinga ka um jeh in Pathen thangvah in umhen lang. Hichi Bible hi tuchung Meitei le Kuki i gal sunga hin Khamenlok area, Khamenlok hom, Meitei hon attack ahung bol nau, ani vechanna a chun, in ho hi an tohal uvin, Gojang gei ahal lhah nau anungin chun, khulang Khamenlok area lhang lang hon, Gojang khal Komhom langa gari hi toldohna ding umlou phatna, selna thei chana asel u ahin. Hichi gari tamtah kiselna lah chun, hichi Bible hi kal sung khat na hi kihenga von ho toh, insung thil property tamtah hi kihet tha hi. Hichi gari hi 13 lang a kihal lhan. Hichi hi ijat chan ham vang chu kahe tapon, kal khat sunga hi kikoi ahin, hichi kal hi kihal lha ahitan. A kal jong kihal vam jou kei, ahile asunga thil ho jouse chi toh kikoi tha ho, pon im ho, thil keu lo kiho toh kikoi tha ahin. Chu jouse kihal lha hichi Bible hi, seh seh hi. Pathen loupina ding jong hin tin, Pathen thu hing Bible. Meitei hon ahal a, ahal lha jou lou u. I Bible, Pathen lekha Bible. Hichi Bible hi achang seh seh a gari a hi, mei kahna nunga chu ani um hin. Hichi hin, hoitah in ve uvin lang. Thil adang jouse hi akah lha ahitai. Gari jong chu kah ahitan hi. Body seh seh um ahitai. Bomb leu ahin hi. Hichi seh seh hi anunga hi akah lha vamna chu ani um ahin. Hichi hi mi tamtah jong amu in. Done jong ati pon, ka chapa toh kache ahin, ka chapa Damminthang toh. Chi Damminthang hin chi Bible hi ahin mu phat chun, Bible hi o, atin, Bible hi phatah in ahin thih ngim in. Hichi akihal lha nunga hi, go ju a, gon jong alap ahin, ani chare ahin. Hichi hi Bible hi, a Bible neinu hi, amin hin seng kating, Lhingboi Touthang akiti e, Aigijang Baptist Church akiti e. Hichi hi aneinu jong, iam khat ta hichi hi, nani mudoh a nahile, Sijang a um, keima, Jangkhochon Kipgen, Sijang muna um kahin. Hichi Bible hi kei koma nahung kilah thei ahi ti jong hi kahin hetsah kit na ahin. Hichi tunia, hichi thusim, hichi hung kilah dohna chungchang kasei doh nomna pipen tah chu, Bible kiti hi Pathen thu hing ahin, Meitei hon, i galmite hovin nei langa in le lou ahal lha jou pouve ti i hetna diuva Pathen loupina dinga kahin phondoh ahin tin, chujongle, hichi na bana, aban kit na hichi khong hi. Chi khong hi, ipi tha. Present abol dan hi. Phainom Baptist Church ho hin na. Hichi hi Meitei tamtah khu insunga anup nup abol uva, Pathen gotna achan uva, athinau muna hi. Hichea hin kaga che in, chi khong hi achangin ana um in, kavet le, kavou jong anan, kalungthim a gel lou tin chang kagel doh in, kapunan, chi khong hi kikoi le mong khan tin, tahi kei hin, Hiche khong hi mangkha khan te ta hiche khong hi, gal le tol lai, kichat tijat lai jongle, houbung sunga poimo alen pen tah ahi jeh in, kalung ase in, Pathen jal in hiche hi, kei jong kahin kichoi in. Hiche thisan jong hi, Meitei ho thisan ho jong hi, kasuhmang lou lai ahi. Ve ve lang. Hiche jong hi, Khamenlok houin sunga kaladoh ahin tin, hiche jong hi, iamkhat tia, Pathen in phasah a, khomun le igam mun u avel a nalo theinau aum a ahile, hiche jong hi kei koma aum e ti hi kahin hetsah nahiuvin tin, hiche jong hi nahung kilah thei u ahi, ipi hijongle, tutua jong Khamenlok area, khulang hi volunteer tamtah, lungmonpi umtah, gollhang hangsan volunteer inei hovin, khulang mun hi asutheng tauvin, khulang mun a aum tauvin, hijeh hin agam mite ho, kho mite ho, lungset tah in ahithei a le, ikhomun u, ihoubung mun hi, avel in lo kit ute, avel in jon kit taute, nakhong jong hi, houin jong, athah in, Pathen phattheiboh chang uvin lang, athah in kitundoh kit uvin lang, asunga houin sunga Pathen nahou tiu le nabeh ding uvin hiche khong hi. Kei koma me hung kilah vo ti hi, achaina a kasei nom e. Thank you. Ahoi mo la la chu na. Bible hi asung hong ha kah kin gam hitai. Kah kin lou pa chu gu ji chu. Gu lai, ham. Lai kah bu hi na. Min gari jong bon a kalha ta chu ti. Chu khu. Kin lha gam hitai. Akah lha lou hi ma. Chu, abon a kah ta chu. Abori se se am. Chu akah lha lou chu. Oh. Thil kidang hi e, chu hi ve ve. Gari ho akah lha chai kei a, thih ho ban akah lha thei le, chi lekha hi ipi dinga akah lha thei lou ham. Igel le. Kidang ahi. Pathen loupina. Lekha hi, amin hi Mistress N Lhingboi Touthang. Aigijang Baptist Church a kon hi e. Aneinun jong nalungset na nadei ahile, nahung kihol le namu thei kit ahi e.